Георгий Романович Кардашевскай Ороһу оскуолатын 90 сыллаах историятыгар Ороһу уйгулаах эҥээрин оскуола тутуллан киэргэттэ, элбэх дьон мөрүөннээн мунньустан эһээкэй эҥинин дьиэрэттэ диэн саха биир чулуу интеллигенэ, педагог, учуонай, суруйааччы, СССР суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ Георгий Романович Кардашевскай Ороһу оскуолатыгын тутуллуутун туһунан дьүһүйбүт. Ороһу оскуолата саамай баай историялаах оскуола диир педагогическай үлэ ветерана Ульяна Терентьевна Тимофеева. Оскуолабыт тоҕуһун сааһын туолуутугар кинигэ бэлэмнээх дьабыт, онно көрдүбүт, хайдах курдук сүдү талааннаах дьоннор биһиги оскуолабытыгар үлэлээн-хамнаан ааспыттарын. Аҥаардас Георгий Романовиһы ылан көрүөххэ. Оскуолатыгар нуучча тылын үөрэтэ сылдьан сахалыы Боруҥуйга диэн урукку олохтон сэһэн суруйбут. Бу кинигэтэ Өктөөп өрөбөлүүссүйэтэ 40 сылыгар биллэриллибит өрөспүүбүлүкэтээҕи куонкуруска биһирэбил бириэмийэни ылбыт. Итини таһынан улуу нуучча суруйааччыта Иван Тургенев «Ася», «Вешние воды» кэпсээннэрин Родин романын сахалыы тылбаастаабыт. Ол туһунан Кардашевскай кыыһа Алексеева Галина Георгиевна маннык кэпсээбит. Аҕам Ороһуга хайдах учууталлаабытын туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Мин аҕам 1904 тэһиттэ сыллаахха Ороһу оскуолатыгар үлэлээн барбыта. Ол саҕана Ороһу оскуолатыгар кимнээх үлэлээбиттэрий? Мин бүгүн эһиэхэ Чирээптэр оҕолоро оҥорбут «Ийэбит үөрэҕэ» диэн кинигэлэриттэн хаартысканы көрдөрүөҕүм. Бу хаартыскаҕа тураллар Арбыкин Семен Спиридонович, Руфов Иван Терентьевич, Чиряев Константин Спиридонович, мин бастакы учууталым Васильев Капитон Николаевич, Арбыкина Мария Спиридоновна, Иванова Пелагея Афанасьевна, Арасутцев Ксенофонт Константинович. Бастакы учууталлаабыт сылларын туһунан Чиряев Константин Спиридонович «Олох педагогиката» диэн кинигэтигэр «Хойутаабыт махталым» диэн ыстатыйатыгар киллэрбитин ааҕан иһитиннэрэбин. Георгий Романович Ороһу сэттэ кылаастаах оскуолатыгар нуучча тылын бэһис, алтыс, сэттис кылаастарга үөрэтэн барбыта. Биһигиттэн чыҥха атын киһи эбит этэ. Олус элбэх сэһэннээх, куруук кинигэ кыбыныылаах, улахан бартыпыалын толору араас кинигэни, суругу-бичиги укта сылдьара. Бокуойдана түстэ даҕаны, онтун көрөрө-истэрэ, ааҕара эбэтэр бэлиэтэнэрэ. Арасуцев оҕонньортон ураты нуучча тылыгар бары да ыарырҕатарбыт, Ол иһин кини ону өйдөөн, Георгий Романович учууталларга анаан нуучча тылын куруһуогун тэрийдэ. Ордук суруйууга дьарыктаабыта. Сотору-сотору диктант суруйтарара, онно төһө ылыммыппытын бэрэбиэркэлиирэ. Ол барыбытыгар көдьүүстээбитэ буолуохтаах. Биһиги кинини суруксутун, нуучча уонна саха литературатын элбэхтик аахпытын, сыһыана сылааһын, болҕомтотун сөҕөн кэпсэтэрбит. Ити сылларга Ороһутугар олорон Иван Тургенев Родинын, Асятын уонна Вешние воды диэн кэпсээнин сахалыы тылбаастаабыта. Биллэн турар, тылбаастар ити сылларга күн сирин көрбөтөхтөрө, онон Ороһу дьонноро үгүстэрэ билбэт быһыылаах. Хойут 60 сылларга тахсыбытын миэхэ бэлэхтээбитэ күндү өйдөбүнньүк буола сылдьар. Онон мин санаабар, бу кинигэлэр педагогика музейыгар сытар буолуохтарын сөп. Кини ити таһынан Рылеев Войнаровскайтан Пушкиҥҥа сүгүрүйэн рин быһыытынан уонна Михаил Юрьевич Лермонтов хоһооннорун тылбаастаабыта. Бу «Тоҥхойоммун уруйдуубун дьоллоох Бүлүү хотуммун» диэн кинигэҕэ киирбиттэрэ. Ити курдук биһиги оскуолабытыгар үлэлии сылдьаран итинник улахан айымньылары суруйбут уонна тылбаастаабыт киһинэн буолар Георгий Романович. Санаан да көрдөххө, учуутал маннык айымньылаахтык үлэлии сылдьар киһи хайдах курдук үтүө үтүөнү сыдьаайбыта буолуой оҕолорго. Ол туһунан кылгастык Ноттосов Николай Алексеевич Полтаваттан оскуола үбүлүөйүгэр анаан ыыппыт ахтыытыттан быһа тардан ааҕан иһитиннэриэм. Ахтыытын аата Ороһу чулуу учууталлара диэн. Үөрэхпэр наһаа кыһаллар этим, арай нуучча тылын үөрэҕэр наһаа эрэйдэнэр этим. Онно ити предмети Кардашевский Георгий Романович диэн учуутал үөрэтэрэ. Кэнники санаатахха биир да нууччалыы тылы билбэт оҕолору үөрэтии кытаанах үлэ буолуо. Онно кини хаһан да кыыһырбат, куруук холку, сэмэлээбэт, тугу эмит сөпкө эппиэттээбэтэххинэ эйигин хайгыыр, күүс уган биэрэр идэлээх этэ. Кыһаллан үөрэттэххинэ хаһан нууччалыы ааҕар, саҥарар, Суруйар буолбуккутун бэйэҕит да өйдүөххүт суоҕа диэн эрэннэрэр этэ. Ити курдук оҕолору төрөөбүт тылларыгар уонна улуу нуучча тылыгар дойдуну таптыырга, дьоҥҥо үтүө сыһыаннаах буоларга үөрэппит эбит Георгий Романович Карташевскай.